Dari Alka katanya. Kan orang tuh nggak ada lagi suara kan bang? Siapa-siapa ya di bang yang teriak-teriak gitu bang? Siapa tadi yang teriak-teriak? Kawan abang? Iya, siapa namanya? Kawan abang? Iya, apa nama kawan abang yang ditangkap orang gila? Ditangkap badut. Gimana aduh saya? Yuk kita jalan-jalan yuk mah. Yuk. Saya nggak ikut abang anak handphone aja biar aja. Kemana? Hmm? Kemana? Nengok orang gila kita di Indomaret. Oh, nggak pakai baju dia kan? Yuk. Ayo. Biar nanti orang gilanya nengok YouTube abang. Ih, jadi nggak jadi orang gila lagi dia. Tapi orang gila pandai nengok YouTube bang. Pandai. Mandi. Gimana pandai orang gila dari YouTube? Dia aja nggak punya handphone. Dia punya handphone. Handphone siapa? Handphone papa. Nah dikasih sama papa handphone papa sama orang gila. Iya. Jadi rusakin dia kayak mana? Iya. Nggak pandai dia makainya. Iya. Nanti dia rusakin handphone papa, patahin. Iya. Baru beli itu. Iya. Kayak mana nanti kok rusak? Siapa yang gantiin? Papa lah gantiin. Papa beliin lagi, papa beliin. Papa beli handphone lagi? Iya. Beli handphone apa papa? Baru. Apa namanya? Namanya Mobile Legend. Iya. Iya. Oh, abang pandai main Mobile Legend pak? Iya. Kayak mana pak? Lekam Mobile Legend. Terus? Terus kayak mana main abang aja dia mama bang? Mau nggak jalan-jalan ini, abang? Nggak jalan-jalan nengok robot di Carrefour yuk? Yuk. Kayak mana bang robotnya bang? Gitu. Abang diapain kemarin sama robot? Saya ngerobot sama mama. Tapi abang kok nangis di foto sama robot? Gak nangis kok. Kemarin tuh nangis. Enggak. Nanti malam abang gak nangis lagi. Dia apa sama robotnya abang kemarin? Kok nangis? Apa itu tandanya? Robot. Iya, itu tandanya apa? Artinya apa? Kok gini-gini abang kok takut? Kalau hari ini badutnya nggak kayak gini lagi. Kalau hari ini badutnya Kalau sama badut abang berani? berani. Berani betul. Iya. Nanti kita kalau jumpa badut kita foto ya. Iya. Di mana ada badut bang? Robelan sana lah. Yang abang nangis tadi. Nangis kan abang kan? Badut apa namanya? Badut. Hmm? Ayam. Badut ayam. Kalau badut handphone papa kayak mana? Gimana itu? Kayak gitu dia jogetnya. Iya. Abang berani meluk badut? Berani. Berani. Dipeluk badut. Iya. Betul ya. Nanti mau foto abang sama badut ya. Salaman kalian ya. Iya. Kayak mana salamannya? Salaman badut. Badutnya minta gendong? Mau gendong abang? Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Iya. Nanti nangis abang. Kayak hari itu. Nggak apa-apa. Nanti dia makan sama ayam itu. Enggak lah, baik kok. Gendong aja. Gendong. Gendong. Coba abang nyanyi dulu lagu untuk badut biar badutnya senang. Kayak mana lagunya?
Ya betul lah, kayak mana lagunya? Kalau badutnya kayak gini nggak seneng. Gak seneng dia. Badut.